Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalla nikaha wa harrama zina. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah walimatul urs, jamaah papparola, mamuareki tu to pada engka manekki lolongeng pammase nennia addampeng simatana Puang Allah Ta'ala. Amin. Teristimewa lagi kepada kedua mempelai yang sedang bersanding, mamuare ndi nawerekki Puang Allah Ta'ala alebbireng, engkau bahagia, insya Allah musiallampereng lino ahera. Amin, amin, ya rabbal alamin. Iye jama-jamangnge tajamai ndi Asdar, jama-jamang maladde napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Nasaba ritellae nikka parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, nennia akkacoereng malebbi pole ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis mengatakan, nigi-nigi to jamai parentana Puang Allah Ta'ala, nakkacoe malebbi pole ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanatu tauwe de napaja yakka derajatna ri Puang Allah Ta'ala. Maka tanrena derajatta ndi rijama ritella nikka Asdar, makkeda Nabitta, "Raka'ataini min mutasawwi." Nappi duang rakammi to najama ndi ko purani mannikka, engka napasanang khairu, lebbi malebbi duang rakangnge dibanding massempajang 70 rakaan ri to de'pa gaga pasanganna. Bayangkaro, Pak, Bu, banding 70, Pak, ipegau pakkasiwiangnge, sama baru sama pahalanya bagi orang-orang yang belum ada pasangannya, jamaah dimuliakan oleh Allah. Iya tona tu sabana ndi Asdar, tajama ritella nikka na aja lalo ndi mappasanre ko waramparangnge. Nigi-nigi to jama ritella nikka na okko waramparangnge mappasanre, siap-siapki kecewa. Engka matu nengka mubuat sempung okko tengngana tu ege, iya ko waramparang mi simata makkattai. Makkeda gurutta, nigi-nigi to jama ritella annikkangeng na waramparang mi simata nakkattai, de'gaga wedding nawale-walekkeng ko Puang Allah Ta'ala banna afakkerekeng mani bawang. Aga ritella afakkerekeng, wedding jaji pakkitanna to mitaki manyameng nasaba maega waramparatta. Wedding jaji pakkitanna to mitaki manyameng nasaba maloppo bolata, engka otota, egana waramparatta, tapi magi ritella afakkerekeng, nasaba wedding jaji pakkitanna mi to mitaki manyameng bahagia nasaba maega gagatta, tapi sitongenna de'gaga kebahagiaan ilalenna keluargata. Magi na de'gaga kebahagiaan, nasaba nalegga memang mattoni Puang Allah Ta'ala, nasaba tania mattona Puang Allah Ta'ala tonri mappasanre. Ibu, Ibu, jangan biasakan sesuatu sandarkan kepada harta. Siaga ettana to melo maddennuang ko waramparatta. Makkeda gurutta, waramparangnge dua rupa sipa'na. Iye, ritella waramparang yang pertama agaga cappu-cappu. Betul atau tidak? Baja sangadie mega waramparatta, mega cappu to, cedde cappu to, degaga cappu. Cappu memang ni, mana ke cappu to? Coba apa kate? Ritella waramparang makkoro Asdar. Fitri, waramparang na agaga cappu-cappu. Mega cappu, cedde cappu, degaga manessa cappu. Aga beta sembukka ku agaga cappu-cappu. Dua, ritella waramparang na nappi neno wedding maladde monroi mappasanre nasaba waramparangngi agaga pasalai, agaga isalai. Iyarega agaga isalai, agaga pasalai. Iyamiro bawa waramparangngi. Baja sangade mega waramparatta, Pak Bu, iya ko tania idi salai waramparatta, maka yakinlah taneng madeceng ko lalenna atitta waramparatta baja salaiki. Yakin? Musti to yakin. Ita gare, Pak Bu. Engka tau loppona paga bolana, najijireng otona, loanna pangimpanna, loanna dare'na, usahana maloppo, tappa pole mate-matena, sicappa kanuku loto, de'gaga ipasilemmekengngi nonno ko kuburu'e. Betul atau tidak? Sicappa kanuku loto, de'gaga ipasilemmekengngi nonno ko kuburu'e. Nappi tu saba'na, Nak, baja sangadi ko natujuki deceng, aja' mo mutaliwa-liwa sombongmu gangkanna mufakatuna to peddi e. Betul atau tidak? Betul atau tidak? Engka tu tau makkukkuangnge, Pak, Bu, maderri nappi sogi-sogi cedde onro borrona ye namoje lalengngi tikki to naita e borro, Pak. Wa apa kate? Aja' mopa, Bu, yakko gara-gara waramparang mi takkattai nameki sombong, salaki. Waramparang jamaah yang dimuliakan oleh Allah, titipan Allah. Pangkat jabatan titipan Allah. Engka anggota dewan hadir ke, Pak? Ka, tabe elo mappaseng, iyako mancajiki anggota dewan, Pak, Bu, aja' moje tasombong ladde mana? Nasaba de mulle mancaji anggota dewan, benneng tania masyarakat piliko. Betul atau tidak? Itu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aja' nak. Di, bersifatlah seperti padi yang semakin berisi, semakin berundu, agar engkau selalu diangkat derajatmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro, Pak, Bu. Ibu, Ibu, magi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ye, pole ri Masjid Tanah Haram, lo Masjid Tanah Makkah, ye, agasna Palestina, ye, ifaleppang yolo Nabitta sallallahu alaihi wasallam ko sideppe'na wai Zamzamme. Untuk apa? Ifuai arona Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Baru diisi dengan apa? Tabe, salah satu diisikan hati Rasulullah waktu itu, ye, iyanaritu al-hilman. Aga ritella al-hilman? Anyameng kininnawangeng. Karena anyameng kininnawangeng itu perlu, Pak, Bu. Ibu, nyameng kininnawa. Tega ritella manyameng kininnawa? Napappada-pada maneng tauwe. To sogi newa siruntu, to sogi newa cawa-cawa cabberu. To kasi-asi naruntu pada-pada moi, nawa pada-pada maneng tauwe. Yamu idi saisa, Pak, Bu, tana pengakka de to gangkue, okko miro riaro. Yamu idi saisa, Pak, Bu, maderri iya topa, tapi lo mewa ya ada to, ko to sogi topa, betul atau tidak? Laoi matu bottingnge, topa na melo tudang yawana sarapoe ko to mappotto buroncong. Ya ko de mappotto buroncong aja mutu ko sideppeku, wa apa kate? Jangan, jamaah, segalanya hanya titipan Allah. Ketika Allah ingin mengambil apa yang Allah titip dalam hidup kita, maka tak satu pun kehebatan di dunia yang mampu menghalangi Allah. Tabe, Nak. Meloki senreka dalle baja sangadi. Meloki. Ye, iya ko meloki na senreka dalle, mappaseng, Fitri. Ko sionron, cocok dasenna Fitri. Ko sionronrokki baja lakkaitta Fitrina, siagi-siagi poleanna lakkaitta Fitri, tatarima madecengi na. Aja tatuntui lakkaitta maka, aja mako, aja mako, aja mako, siko pembuka. Tuh, wah, berakete. Aja mo, siagi-siagi poleanna lakkaitta ndi tatarima madecengi. Mega napoleakki lakkaitta cawa-cawa cabberuki ya. Alhamdulillah, Fitri. Mega dui narekki lakkaitta, alhamdulillah. Cedde'mi dui narekki lakkaitta, alhamdulillah. Degaga pale dui narekki lakkaitta Fitri, innalillah. De, alhamdulillah to. Mega, cedde, degaga, tetep mato alhamdulillah. Magi ko degaga alhamdulillah, masa melo mupuasiangka adisi-disingenna lakkaimu sibawa waramparangnge? Iya ko degaga iye essoe, Deng, baja pasi. Iya ko degaga baja, Deng, sangadi pasi. Yang penting sehat-sehat mokki Kakak Asdar, manyameng itu pappeneddikku. Weh, do. Itu yang pertama. Ancajiki ndi anyameng kininnawa ko lakkaitta. Di, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, Fitri. Tabe, baja sangadie ko sionronroakki lakkaitta ni namelo jokka jama-jamanna lakkaitta. Aja lalo tafalabe la jama-jamanna Fitri sebelum kita cium dulu tangannya. Kakak Asdar, iye ndi, mau maki pergi, iye, siul tangatta kakakku ciumi, ciumi. Muah. Penontongnge je liwa-liwa. Iye, tabe ni taperhatikan kita cium. Iye, aja maki sibawa beneta. Coba, Fitri. Iya, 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 iya. Banyak tetap, iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Iya, cocok nih, Kak? Cocok nih, Kak? Sudah nih campo, Pak Imam. Ujelaskan ki. Batena makkunrai majjama, de'pa nasempurna. Batena buranewe majjama, de' topa nasempurna. Iye maneng sitongenna, Pak, Bu, waseng ro nangekro, melo ifagguruang ko acara malenturang penni. Magi waseng de' nasempurna batena makkunrai majjama, tabe na Fitri. Iyako baja sangane majjama ko sibawa benemu ndi, lakkaimu, aja lalo mutaroi limanna, limammu, resna limanna okko linrota, pada nae. Ken Enro pale itaro limanna lakkaitta okko he. Ipasicampuru nyawana ro sibawa timutta okkoro monro itaro. Be, majjamaki sibawa tomatoatta, majjamaki sibawa gurutta, majjamaki sibawa lakkaitta, makko bentukna he. Di rata-rata iya uruntu e, Pak, Bu, mega tau. Pak, jokka dawa, jokka ni. Ye, salim dulu, Pak. Oh, parakala. Betul atau tidak? Begitu ko be tadi. Di, magi nakko ini itaro. Nasaba iro messu muttamata pe monro anyamekkinnawata ni. Ye, diseppu ko limanna, ditaruh ke limanna lakkaitta ko ilunta karena dia mau pergi cari rezeki. Siapa seperti itu, Pak, Bu? Insya Allah mabbarakkai poleanna lakkaitta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di, itu yang pertama, aja tatarik. Magi na sempurna ini, di, makkeda-kada, iya ko majjamaki lakkaitta, aja mupakosungi lima kirimmu. Pekko carana de nakosong, ajamaki paimeng, ajamaki upadakki paimeng. Rubani ronangi mappakkue, ajamaki paimeng, aja tapakosungi lima kiritta. Taruh di ri, he. Ajamaki. Ajamaki. Meloki tetto, meloki tudang, gini mani bawang. Tetto ke je makanja. Sitani. Iya, praktek ini. Aja tapakosungi lima kiritta. Coba, cerita. Iya, makko yaseng he, aja tapakosungi lima kiritta he. Makko ladde ro, tasapu-sapu ye he. Nah, betul atau tidak? Manyamaki itu makkunrai ko majjamaki sibawa lakkaitta, Bu, beda ko jokka dawa. Beda, tapi kapan majjamaki kita cium tangan suami, apalagi nasapu-sapu ulutta matteru nonno ko jamaah dimuliakan oleh Allah, samanna melo tetti wae matatta ini makkunrai. Betul atau tidak? Kenapa jarang dilakukan suami seperti ini? Nah, insya Allah, senre kedalle ki baja sangadie. Kemudian yang kedua, nak. Masih bisa, Bu, lanjut? Lanjut lagi sedikit ya. Karena kita harus juga kembali ke Sengkang. Kemudian yang kedua, ye, Asdar Fitri. Pernikahan itu, Nanda, makkeda gurutta pada elona tassinrupa to menre kappala yase'na tasi'e. Perhatikan baik-baik. Iya ko to menre kappala yase'na tasi'e, jangan mimpi engkau akan tenang, pasti nanti akan goyang-goyang. Betul atau tidak? Maksudnya apa? Dalam perjalanan di atas kapal itu, Nanda, engkau nanti akan mendapatkan hantaman ombak yang sangat dahsyat. Iya ko malempu ladde bombangngi ko tengngana tasi'e, Pak, Bu, terkadang membuat kapal kita terombang-ambing dan tidak tahu harus arah tujuan ke mana. Bahkan Asdar, iya ko malempu ladde bombangngi ndi, maderri terkadang membuat kapal kita hancur lebur dan tidak bisa dipertahankan lagi. Betul atau tidak? Begitulah hubungan keluarga sesungguhnya. Itulah hubungan keluarga, jangan ki mimpi, Nak. Setelah kau menikah, jangan mimpi kau bahagia terus perjalanan hidupmu, tidak. Nanti ada saatnya engkau akan berhadapan dengan kerikil-kerikil kehidupan. Betul atau tidak? Kalau tidak percaya ki, ye, tanya mi mereka orang yang sudah berkeluarga. Betul atau tidak, Budi? Tidak ada keluarga mulus terus. Makkeda kammaki, iya Ustaz Ramdhani ro, dero nakkeda pangewa-pangewa sibawa benena ro nasaba de naterima nasihat perkawinan esso-esso, tadampengekka di. Biasa mato, Bos. Biasa mato. To mappangewang napi sisala bateku ya Fitri ko mappangewangka na. Maga bateku ya ko mappangewangka sibawa keluargae. Ya ko mattengngakka mappangewang nengka tamu takkappo aga waskada. He, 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 pajai, engka ro tamu takkappo. Ah, madde matu tamue magi tu, harus itu mappamulaka. Bettuanna ada di, iya ko engka sesuatu terjadi dalam keluargamu, Nak, iya ko weddingi aja naissengi tauwe, termasuk orang tuata ini naga missengi, apalagi kalau orang lain. Seddi bawang maladde uwapessengnga Fitri, baja sangadie mappangewa-pangewang amma ko sibawa lakkaimu, tolong jangan umbar di media sosial. Betul atau tidak? Oh, engka Facebook ta, Bu? Engka, tabe. De na cedde makkokkoe wita makkunrai. Kalau merasa disakiti sama suaminya, mappangewangi sibawa lakkainna, nafoto alena mattengnga terri. Purani alena nafoto mattengnga terri, napenreni ko Facebook e. Nappa narik kata-kata. Dulu, sewaktu engkau belum memilikiku seutuhnya, kata-katamu sangat anggun didengar. Tapi setelah engkau memilikiku seutuhnya, ternyata semua hanya bohong belaka. Tanda tagar, kecewa. Naita manengi tauwe. Tauwa apa kate? Fitri, naita manengi tauwe, iya ko naita manengi tauwe. Orang yang kita kasih lihat di situ tidak semua sama sifatnya. Pada tasikame makkeda melokki melaksanakan siani, ada juga orang yang lihat situ makkeda, "Mualani, muanya, magani, magani tu, magani, magani." Apa sih yang dimuliakan oleh Allah? Makanya Dinda, permasalahan pasti ada. Di permasalahan pasti ada, kerikil-kerikil kehidupan pasti ada, Nanda. Makanya ini saya berpesan kepada kalian berdua, kalau bisa diselesaikan berdua masalah tanah, selesaikan berdua tanpa orang tua tak tahu. Terus terang, Pak Bu, ini terakhir. Terus terang, magi maega makkokkoe anak-anak de' nulle siallampereng, saya pesankan kepada kedua orang tua, nasaba tomatoa manengngi, Pak Bu. Magi makkokkoe na mega anak-anak de' nulle siallampereng, jamaah dimuliakan oleh Allah. Sipoji sa sipojinna ananae, tapi magi de' nulle siallampereng. Ternyata salah satu penyebabnya, Pak Bu, de' nulle siallampereng ananae, 75% penyebabnya karena banyak orang tua, oh maaf, banyak orang tua terlalu banyak urus persoalan anak dan menantunya. Betul atau tidak? Oh, purani napabbotting anakna, melo maneng mopa murusi urusan anaknya. Akhirnya menantu merasa risih dengan apa yang dilakukan mertua. Padahal ini makkedaro usahayangngi ro, tapi terkadang yang dimuliakan, jangan pakai dulu terlalu banyak urus. Melo maneng murusui. Nah, tette siaga nengka nawedding lakkaimu, Nak? Engka nasibawa, Nak. Tette siaga nengka. Iga oto je nengkero. De' iya mudu, ya makkokkoe lakkaimu, Nak. Siaga gajinna? Tua apa kete? Magi wasenna melo maneng sikemisseng ro. Orang tua yang bijak itu, Pak Bu, orang tua yang bijak, yakko mappangiwangi anakna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sibawa manettunna, nak jami tammissengi. Iye, kalamanna matu yakko de' nulle tengngani urusanna anakna, nappi natengnga, de' natama-tamai, sisala tu, Bu. Yakko engka tomatoa tengnga urusanna anakna, insya Allah deceng matu polena. Tapi yakko engka tomatoa cedde-cedde natama-tamai si urusanna anakna, cedde-cedde natama-tamai si urusanna manettunna, iyanatu maderri iruntu mabbaisa mappangiwang. Betul atau tidak? Purani mita mabbaisa mappangiwang? Purani, purani, tegi monro. Aja ka majjello. Magi mappangiwang mabbaisa, nasaba pada malam melo maneng belai anakna. Iye, tabe. Ini kaidah dalam orang tua, Pak Bu. Iyatu tomatoae, Pak Bu, onro heba'na orang tua yang baik bijak itu, yakko mappangiwangi anakna sibawa manettunna, namassamangi anakna sibawa manettunna, bawa berita malapor ko tomatoanna, orang tua yang baik itu adalah, bahasa kasara'na, lebbi nangkalingai perkataanna manettunna dibanding perkataanna anakna. Itu lebih hebat, Pak. Iye, nasaba maderri dikeda, "Makko mattoje tu mo." Iye, tomatoanna mopa riolo makkuaro aja, tatamba-tambai si. Lebbi nangkalingai ada-adanna manettunna dibanding ada-adanna anakna magai. Nasaba anakta, anakta memenna manettutta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yakko risi seterusnya akan seperti itu, jamaah yang dimuliakan. Mati kita timbangi, aja tosi tatamba-tambai. Mananu kaje lakkaiku apakah makko memang je tu, tomatoanna memang periolo makro, tomatoanna memang periolo makro. Nenena rialai, namu tomatoanna nenena tu natamba-tamba itu. Wah, apa kata? Jangan seperti itu. Nanda, di sana tadi saya sudah pesan kepada kamu, deh, pesan kepada kita, tapi itu di rumahnya istri kita. Sekarang di hadapannya orang tuata. Sogi kammaki baja sangadinna namaega waramparatta na, ulangi paimeng asar. Sogi kammaki baja sangadinna maega waramparatta, seddi bawang maladde wappasengeng. Aja lalo mallupai ri sona to dua pajajiang. De na cedde makkokkoe anak-anak, Pak Bu. Iyakko sogini ananae na tomatoanna marommo wirita engka anak-anak pakatuna mani tomatoanna. Betul atau tidak? Tenrisappa wita makkokkoangnge ananae, Pak Bu. Nang napasiangka waramparangngi tomatoanna. Melo minreng tomatoanna na inreng mana di muna 200 sebbu. Melo ka beli berra aga naseng tari yolo ilo upadangi yolo beneku to apa kate. Mu 200 mi sebbu melo sila pada benena. Betul-betul jamaah dimuliakan oleh Allah. Jangan ki seperti itu nah. Ingat. Iyatu indo ta tampuki asera uleng 10 essona na tania fato peddi. Peddi riase'na peddi e. Sussa riase'na sussa e. Kenro-kenro lao indo ta de na paja nabawaki. Kedo sikki apa yang dilakukan ibu kalau anaknya bergerak. De na paja na capu-capu kada we puang na capu-capu campa ilalo wettanna. Nainappa makkeda we tu ko malampe sunge muna. Ye musalama tuo mita tajang okko lino. Mufitangnga na laleng deceng, mubukkakengnga tappere deceng ri tujunna keluarga. Itu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nainappaki najajiang tania pato peddi. Ibu, coba lihat dan perhatikan seorang ibu ketika ingin melahirkan kita. Engka bu seddi makkunrai. Dia mau melahirkan tapi tidak bisa secara normal. Akhirnya dilarikan ke rumah sakit. Lettui kasi ko rumah sakit, makkeda dottoroe makkeda harus dioperasi ini. Iye, harus makkeda sampai di rumah sakit, makkeda dottoroe harus ada korban satu. Iya ko tuo indo'na, musti mate anakna. Iya ko tuo anakna, musti mate indo'na. Iye, iye. Iya ko ini pikkiriki, taroni anakna mate. Betul atau tidak? Taroni anakna mate, wedding mui sellei. Tapi ingat, ibu itu memanggil dokter itu, dia tarik tangannya, "Dok, sini ki." Dia bisikkan di telinganya, "Dok, kalau itu harus terjadi, dokter, ada yang harus meninggal, biarkan saya yang meninggal, kasih hidup ki anakku, kasihan." Bayangkan jemaah yang dimuliakan oleh Allah, adakah yang lebih hebat doa ini dibanding orang tua? Ingat, setelah itu kembali melahirkan kita dengan susah payah, menyusui kita dan membesarkan kita, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, pernah perhatikan, pernahkah kita dulu termenung memikirkan bagaimana perjuangan ibu kita sewaktu kita sakit dulu? Biasa malasa tu anakta makkukku, Ibu. Iya ko malasa anakta, idi je maccoe to malasa, betul atau tidak? Terriki matteru. Ibu kita menggendong kita, magi je nacia nonno pellana anakku tu diterri matteru-teru. Setelah ibu gendong kita, ibu susui kita, puraki nasusui dota, teto paja terri matteru. Ibu kembali menyanyi-nyanyikan kepada kita. Eh, indo lale anak atinrono. Ibu selalu menyanyikan kita, masih saja begitu. Tudang indota, iya ko talliwani batena pakkuragana indota, Pak Bu, cia paja mapella, cia paja terri anakna. Apa yang dilakukan? Maderri tappa seppo bawang mani indota, rafa dua uttuna okko lantai, nainappa gora ko Puang Allah Taala, tetti wae matanna. Eh, Puang, sukkuni seddi bateku melo panonnoi pellana anakku, magi na cia terri, Puang, cia paja terri kasi, Puang. Iya ko makkoro, Puang, taroni kasi lasana anakku, de ulle mita malasa, palette bawani lasana anakku, ko iya, yang penting sehat ya anakku. Betul atau tidak? Itu adalah doa orang tua kita. Tapi sayang, Pak Bu, de na cedde makkokkoe anak-anak peddi-peddiri atinna tomatoanna. De na cedde makkokkoe anak-anak jello-jello lampe tomatoanna. Isuro ko tomatoanna, Pak Bu, capu saddanna tomatoanna suro, de na bati-batingi. Bali bolana suro, tolengnge suro, ide pada suro najama, nasaba mega waramparanna tauwe. Astagfirullah, napasiangka waramparanna, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi nak berapa ki bersaudara, Ustaz? Tiga. Kau tiga bersaudara, nak, berarti tellu, ye. Sibawa manemmokki pole ko parimananna indo'ta, sidi mutu laleng tammaneng-maneng indi. Makanya jamaah dimuliakan oleh Allah, Asdar berdiri untuk sementara, nak. Dari hatita yang paling dalam, sebagaimana apa yang kau lakukan di rumahnya istrimu tadi di sana. Dari hatita yang paling dalam. Sekarang nampak di sana adalah seorang sosok ibumu yang memperjuangkanmu selama ini. Kau lihat matanya di sana, nak, berkaca-kaca. Ibumu sangat bahagia menyaksikan engkau duduk bersanding. Coba lihat apa yang dipikirkan ibumu, makkeda indo tawi anakku, silalo-silalomu nak utampu ujajiang, upasusu, maraja na makkokkoe. Silakan lihat, jangan lepas penglihatanmu di sana. Coba lihat pengorbanan perempuan itu yang mengandungmu, melahirkanmu, dan membesarkanmu. Bahkan kau tidak mampu menghitungnya setetes pun air susu ibu yang pernah kau bala. Sekarang kau balik lihat bapakmu di sana. Coba lihat. Laki-laki itu adalah laki-laki yang paling hebat dalam hidupmu. Bertanggung jawab dalam hidupmu, siang malam bekerja tidak pernah memandang panas maupun dingin. Pura kamang di mupatassekka atinna, pura kamang mufaddiri atinna. Silakan kau berdiri berdua dari tempat dudukmu, nak, seperti tadi. Biarkan saya panggil ibu dan bapak naik di tempat ini. Melo kasi mallau barakka anakta sebelum mengarungi bahtera rumah tangganya. Enre ki oke, Bu. Enre ki ke, Bu. Tataruni tasetta, tataruni tasetta. Enre ki oke. Sitani. Silakan duduk, Bu, di tempat itu. Duduk di tempat ini, melo kasi mallau barakka anakta sebelum mengurungi bahtera rumah tangganya. Duduk kita cium tanganta. Wahai ibuku tersayang, terima kasih banyak, Bu, atas kasih sayang yang selama ini engkau berikan untukku. Tadi, Bu, di rumah istriku saya sempat mencium tangan orang tua. Tangan itu adalah tangan mertuaku. Beliau, mertuaku adalah, alhamdulillah, beliau adalah orang yang sangat baik. Tapi Tapi saya tidak merasa sempurna, Bu. Ketika di sana saya hanya mencium tangan mertuaku, Bu. Hari ini saya mencium tangan ibuku sendiri yang memperjuangkanku selama ini. 9 bulan 10 hari engkau mengandungku, Bu, dengan susah payah. Waktu itu bukan waktu yang sangat singkat, Bu. Setelah itu ibu kembali melahirkanku dengan bercucuran keringat, bahkan bersimbah darah. Kau tetap bersabar dan ikhlas merasakan sakit yang luar biasa sewaktu melahirkanku. Tapi kau tidak pikirkan betapa sakitnya waktu itu. Yang kau pikirkan bagaimana saya bisa keluar menatap dunia ini dengan selamat, meskipun engkau harus merasakan sakit. Ibu, hari ini saya sudah membawa istriku, Bu, menantumu. Tapada-pada kasi iya sibawa menantutta, kasih sayangta. Karena dari sinilah saya akan membuatkan engkau nanti cucu yang mungil. Sehingga cucu itu yang engkau akan lihat bahagia di masa-masa. Silakan, Nak, berdiri per ibu dan bapak. Silakan berdiri per ibu, Nak. Berdiri juga, silakan, tidak perlu juga bapak. Berdiri, Ibu, tetap menre. Peluk dia, tolong bisikkan di telinganya, Nak. Asdar, Mak, terima kasih, Mak. Addampengakka, Mak, pura kamma mupatasekka, tak peluk dia. Coba rasa saya. Tasapu-sapu, Nak, tasapu-sapu paling-paling. Coba rasakan kasih sayang ibumu mengalir terhadapmu. Masya Allah. Sudah. Kalau sudah, gantian ki, pindah ki ke bapak lagi. Pindah ki ke bapak. Duduk, duduk. Siap-siap saudaranya Asdar yang lainnya. Naik di sini saudaranya Asdar yang lain. Wahai bapakku tersayang. Kasih sayang yang selama ini kau berikan, Pak, setetes keringatku tidak akan mampu aku balas, Pak. Terima kasih atas segalanya. Terima kasih sudah menjadi laki-laki yang terhebat dalam hidup ini. Terima kasih telah menjadi laki-laki yang bertanggung jawab terhadap mama dan Bin, kami semua bersaudara, anakmu tiga, Pak. Addampengakka kasi maraja, pura kamma mupatasekka Dinta lino akhirat. Addampengakka kasi, silakan berdiri peluk ibu dan bapakmu juga. Mana saudaranya Asdar yang lain? Ada? Ada saudaranya Asdar? Ada? Naik di sini, ciumi mama. Peluk dia, Nak. Tolong bisikkan di telinganya. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak, telah berjuang. Mana yang lain anaknya? Silakan ki. Duduk ki dulu, turun, Pak. Duduk di situ dulu, tempat tak masih ada anak yang mau mencium tangan, Pak. Berdiri ki dulu di kanan kiri kita. Silakan. Mana yang lain? Coba datangi bapakmu. Cium dia, peluk dia. Suatu saat nanti kau menciumnya, mungkin dia sudah tidak ada lagi, Nak, karena mungkin sudah dipanggil oleh Allah. Karena kita tidak tahu umur seperti apa, Pak. Makanya, hanya satu pesan saya sebelum saya turun dari tempat ini. Ibu yang masih punya orang tua, bapak yang masih punya orang tua, atau salah satu di antaranya masih kita punya, tolong, Pak, Bu, hargai dia. Cintai orang tuata, rawat baik-baik orang tuata. Suatu saat nanti kita baru menyesal, baru mau menciumnya ketika dia sudah tidak ada lagi. Karena mungkin sudah dipanggil oleh Allah. Sudah. Ingat, Pak, Bu, namo tu maga egana waramparatta ko de'ni gaga tomatoatta manyameng-nyamengi, seakan ada yang kurang. Namo matanre pangka jabatatta ko de'ni gaga tomatoatta manyameng-nyamengi pangka jabatatta, seakan ada yang kurang, Pak. Ingat, namo maga sogitta, yakko madorakaki ri tomatoatta, de'gaga angke'mu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya, orang tua itu, Pak, Bu, tidak ada yang bisa menggantikan posisi kasih sayang dalam hati kita kecuali orang tua kita. Ale mate, tapi justru kita yang mau menyakiti orang tua kita. Musik elektron, terima kasih banyak saudaraku atas, saya tidak tahu apa musik elektron apa namanya. Yang jelas terima kasih atas, hah? Alvito, ya, terima kasih banyak. Alvito, musik elektronnya luar biasa tadi. Musik renungannya yang disampaikan yang luar biasa sekali, menyejukkan hati sekali. Kembali kepada passoting palletto, biasana passoting pappoto. Engka tu aga-aga sebelum saya tutup. Engka tu aga-aga, bukan hanya itu, Pak, Bu. Maderri jengkel ki ri paccaramae. Aga, Pak, Bu? Maderri iya ko mattengngani maccarama na enre to solo passolo e. Tawwa apa kate? Tenang ko je yolo ya, wah. Nappa to siladde menre solo, matteru-teru apa je? Betul atau tidak? Ah, itu jemaah dimuliakan Allah. Saya Ramdhani Lambo Tuo mengucapkan banyak terima kasih kepada keluarga yang telah mengundang kami pada kesempatan ini. Khususnya Bapak Baso Inno, terima kasih banyak atas undanganta yang berkali-kali datang di tempat ini. Semoga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya dan Ustaz Supriyanto tadi yang mengaji, mohon pamit. Billahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.